I am a podcast that is broadcasted in Welsh and more technology. Helo, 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 a chroeso I haglediad rhif 35, yr un byw o Hacio'r Iaith! Mae'n anhygoel. Mae'n wahanol iawn I sort of iste yn y garage ar y Skype fel da ni'n arfer wneud. Diolch yn fawr I chi gyd am ddod yma i'r sesiwn haglediad yma yn Hacio'r Iaith 2040. Da ni yn Ninas Mangor! Ie, Bangor peeps, Hyfryd. Dwi yma, Sioned, hefo Iestyn. Helo! A Bryn. Helo! A da ni'n mynd I fod yn siarad am ryw hanner awr fach ynglyn â be da ni wedi gweld heddiw yn y digwyddiad. Da ni'n mynd I gael cwbl o bobl yma I siarad am eu prosiectau nhw. Ac yn gyffredinol, just joio'r profiad o gael siarad efo nerds eraill Cymraeg. Hogie, Bryn a Iestyn, da chi wedi bod yma wan trwy'r bore, da ni jyst yma cyn-cynio. Be da chi wedi weld, / be da chi'n edrych ymlaen amdano fo yng ngweddill y sesiynau? Wel, na I dechrau ffwrdd efo hybu Bryn. Am fod nes I fyth... Dwi un o'r... Nath Bryn wneud sesiwn ar passwords, a dwi'n un o'r bobl na sydd yn cymysgu zeros am O's a falle, ac mae Bryn yn dweud dylen ni ddefnyddio brawddeg. A dwi'n meddwl mynd yn syniad gret, so dwi'n mynd I newid bob passwords dwi'n ddefnyddio. Bryn, cer ni drwy. Lle di roed fel, fel y Condensed Shakespeare Company? I Lle di wneud fersiwn bach o dy sesiwn di? So, mae passwords bach yn hawdd iawn I gyfrifiadur yn torri, ac yn anodd I bobl cofio. Os ydych chi eisiau passwords gwell, dewiswch passwords hirach, sy'n cael ei wneud allan o 3 neu 4 o eiriau cywir, a mae hynny yn anoddach I cyfrifiadur yn torri, oedd hawddach I bobl cofio. Ie, syml iawn. Oedd Bryn wedi dangos comic ffantastig gan the XKCD, dwi'n gwybod faint o'n chi sydd yn darllen hwnna, ond comic bach oedd wedi crynhoi hwnna'n berffaith, felly brawddegau newydd, falle ddo, bydd passwords bobl rwan gan amla yn y dyn blin yna o Hacio'r Iaith 2040. Wel wedi cysylltu, Tesco wedi cael ei hacio ddiweddar, so. Mae Tesco wedi cael ei hacio rwan? Yn y dyddiau diwetha, do, cos oedd hwnna'n sôn yn dy gyflwyniad di, bod mae pawb, fel wyt ti'n deud, ailgylchu, gret i'r blaned, ddim yn gret ar gyfer gyfrineiriau. Felly, da ni eisiau dweud helo wrth y gynulleidfa yma. Diolch yn fawr I chi gyd am ddod. Os da chi'n sylwi gynulleidfa fyw, yn hytrach na gynulleidfa adre, bydd gennych chi ddim cardiau bingo. Mae gennych chi gyd cardiau bingo ar eich byrddau. Wanta. Mae nhw gyd rhy fath. Ie. Dyna'r slight problem. Dwi wedi creu cardiau bingo, ond unai mae pawb yn ennill, neu does neb yn ennill. Sydd yn chepian I fi ar wobrau, ond ddim falle'n greit ar gyfer chwaraewyr adre. Fydd y cardiau bingo yma yn dangos I chi yn gyffredinol beth sy'n arfer digwydd yn ystod pob rhifyn o'r haglediad. Felly, os da chi yn darganfod unrhyw beth ar rhain, rhowch gylch yna fo, a dwi'n siŵr fydd yna wobr ar y diwedd. Beth am I ni rhoed? Mi geis na hwnna os mae rwy'n... Os yna unrhyw un yn ennill, mi gowch chi hip flask Iestyn sy'n wastad yn helpu fo trwy bob haglediad. A mae yna whisky yn efo. Honest neu sydd afal, ala ffilmiau? Bob beth I sydd afal. Ti'n be, di hwnna'n swnio fel sydd afal. Anffodus. Dwi'n mynd o glio sydd. Ie. Hefyd, mae gen ni darn bach o bapur. Felly, please, sgwennwch lawr rhyw nodyn bach I ni. Rhywbeth rynda. Os da chi eisiau ni drafod, os da chi eisiau gofyn cwestiwn I ni, os da chi eisiau ni ddeud rhywbeth ddoniol. Da ni fel Ron Burgundy. Mi nawn ni ddarllen be bynnag sydd ar y darnau bach na o bapur. Helo, haglediad? 99% o'r amser. O, ie, 60% o'r amser. Mae'n gweithio bob tro. Mae'n neis iawn hefyd bod mewn digwyddiad sydd yn eitha... Mae hwn yn teimlo yn swyddogol. Da ni'n cael amser ffab yn Aberystwyth. Ti'n bod wedi gwisgo Cris a Tai? Yndi, ond da ni mewn canolfan rwan sydd yn ganolfan reolaeth, a mae'n teimlo eitha fel... Dwi'n teimlo fel oedolyn rwan, dwi'n gwybod hyn. Dwi wedi gwisgo jacket o bob beth, mae tro gyntaf mewn 30 mlynedd. Felly, diolch yn fawr I ganolfan Bedwyr am roed y croeso I ni gyd yma ar gyfer y digwyddiad. Dwi'n bersonol yn rili edrych ymlaen ar gyfer y sesiynau. Un enw sydd wedi dal fi ydi Gimp My Tide. Sesiwn ar gyfer creu memes Cymraeg, hoffi yn fawr am hynna. Dwi bob tro'n creu memes, o pan dwi yn, nhw di'r memes gorau yn y byd. O, da iawn. Dyn ni, ie, mae'r...
Un o syniadau fi oedd cael yr aquarium yn mynd yn ôl. Falle bys yr aquarium yn mynd yn ôl wedi bod hyd yn oed yn well na fysa just ni'n siarad ar hyn o bryd. Dyn ni hefyd yn really falch o ddod at yn gilydd, cos mae lot o'r cymuned digidol Cymraeg beth bydd yn cwrdd yn gilydd. Dyn ni'n nabod yn gilydd ar Twitter, dyn ni'n nabod yn gilydd ar prosiectau. So mae'n neis yna dwi'n cael dod i gwrdd â bobl yma. Dyn ni, er enghraifft, yn cwrdd unwaith tua pob 2 flynedd, sydd yn anarferol iawn. Ond dwi'n teimlo fel, dyn ni wedi bod yn lwcus iawn i gallu cario mlaen wneud y sioe, hefo lot o help gan bobl, a bobl sy'n gwrando yn ni. Dwi'n gwybod pam. Yw'n Gavin. Gavin, Gavin sydd yn golygu yr podlediad bob mis a yn sylfaenol mae o'n pulsio'r twrdyn sydd yn cael ei greu gen ni bob tro, so diolch yn mawr iddo fo. Reit, dyn ni yn mynd i holi, dwi'n teimlo bach yn gas iddo fo rwan, dyn ni'n mynd holi hewddwd fyny, os wyt ti ddim yn meindio. Prosiect dwi wedi darganfod amdano fo, sydd yn embarrassing iawn, dim ond newydd darganfod amdano fo, di Cymru Byw. Felly, dwi'n mynd i wahodd ti hew jyst i ddod fyny am tam y bach, os wyt ti'n hapus i gael sgwrsio fyny amdano. Felly, croeso i'r haglediad. Oce, lle ni gyd rhoi croeso i hew, os gwelwch na? Diolch yn fawr. Reit, ydw i'n mynd i fod fel Jay Leno, neu ydw i'n mynd i fod fel Michael Parkinson yn yr hysbysebion insurance? Some people ask me who my favourite interviewee was. But I tell you what is good, Sun Life Insurance. Anyway, diolch yn mawr i ti am ddod fyny. Mae Cymru Byw, o beth dwi wedi edrych just yn gyflym dros y syniad, mae'n edrych fel rhywbeth sydd yn hollol amlwg o syniad a bod o heb gael ei wneud o blaen. So ti'n hoffi fynd yn ei trwy sy'r beth ydych chi'n neud? Ie, wrth gwrs, ie. So, tua blwyddyn a hanner yn ôl nath ni ddechrau trafod syniad ar gyfer Cymru Fyw mewn grwpio gwahanol a os pobl sydd yma heddiw yma hefyd. A beth ydy o'n y bon ydy un gwasanaeth gan BBC Cymru, gwasanaeth newydd ar-lein, sy'n tynnu popeth neu pethau Cymreig ac amserol i gyd mewn i un lle. Felly, y diweddaraf am Gymru i gyd mewn un lle. A mae hwnna'n cynnwys popeth o newyddion caled a gwleidyddiaeth a chwaraeon i ddiwylliant poblogaidd, diwylliant natur, cerddoriaeth, unrhyw beth. So pethau cyfredol, amserol, Cymreig i gyd mewn i un lle. Dyna beth ydy mewn brawddeg chi. Ond mae hwn yn syniad yn amlwg, da chi'n gweithio fel rhan o'r BBC yn ei wneud o. Ydy o yn mynd i fod yn blatfform agored i greuwyr cynnwys eraill hefyd? Yndi, so yr elfennau gwahanol o be fydd yn Cymru Fyw yn fras, felly mae gennym ni wasanaeth newyddion, newyddion presennol ar-lein BBC Cymru, mi fydd hwnna'n ran o Cymru Fyw, felly mae gennym ni wasanaeth newyddion. Mi fydd gennym ni vlog byw dyddiol, mi fydd tîm o gynhyrchwyr, lot yn weithio draw fanna, a newyddadurwyr felly, yn diweddaru blog dyddiol. Sy'n dechrau 8 o bore, mynd tan 6 y nos, creu fatha narratif dyddiol am y Gymru felly. Mi fydd yna hefyd lot o darna barn, blogs, darna nodwedd ac yn y blaen. A hefyd, mi fydd yn borth gobeithio i'r gorau o'r we Gymreig. Hynny yw le i dynnu sylw defnyddwyr gwefannau BBC Cymru, defnyddwyr Cymru Fyw felly, at be arall sydd ar gael, be di'r cynnwys diweddara yn y Gymraeg sydd ar gael tu hwnt i wefannau BBC Cymru. Mae hyn yn sy'n ddiddorol, achos fi'n gwybod yn amlwg fel y profiadau dyn ni'n cael. Dyn ni ddim yn cael yn sensro, sydd yn, falle ni eisiau gair bach yn tash. Mae'n siŵr bod yr NSA yn watching ni hefyd, ond dyn ni ddim rili'n gwylio allan amdan beth dyn ni'n deud y pethau. Faint o waith tocio, neu oes yna unrhyw problemau cynnwys ydych chi'n rhagweld hefo tynnu pethau fewn sydd yn adlewyrchu y byd digidol Cymraeg, ond sydd falle ddim yn BBC friendly, os dwi'n deud o fel. Sut ydych chi'n gweld o ran sensro cynnwys, felly? So, y pwynt cyntaf i nodi ydi bod hwn yn cael ei greu gan bobl. Yeah? So, mae'na dîm cynhyrchwyr, newyddadurwyr yn edrych drwy'r bethau cyn rhoi link iddyn nhw, neu mae rhaid i ni wneud hynny. Ond mae'na bethau, wrth gwrs, allan ni ddim lincio at gynnwys yn hybus, neu lincio at gynnwys efo delweddau, anweddus ac yn y blaen. A felly, yn amlwg, mae eisiau gofal wrth lincio at bethau, ond dyna'r rhan o broses gynhyrchu, y broses olygyddol, mewn ffordd o fatha curadu narratif dyddiol ydy checio'r stwff yma, a meddwl, beth sy'n addas i gynulleidfa Cymru Fyw?
So mae gennych chi, y gynulleidfa da chi'n edrych arno fo rwan, ydy hi'n mynd i fod yr gynulleidfa traddodiadol? Dwi'n gwybod, o ran gynulleidfa o ti'n meddwl amdan Radio Cymru di a gwasanaeth Cymraeg, falle bach yn hun, so dwi ddim yn gweld fyddwch chi'n tynnu fewn memes Cymraeg neu lluniau neck nominate neu rhywbeth fel yna Cymraeg. Da chi dal yn edrych ar yr ochr BBC o beth y dal wastad? So mae'n wasanaeth BBC yn amlwg, ond mae cynulleidfa, mae oedran cyfartalog cynulleidfa ar-lein BBC Cymru yn y Gymraeg yn iau er enghraifft na Radio Cymru er enghraifft. A felly dwi'n meddwl fod y mwysig fod ni'n ymwybodol o hynny. A felly eich fydd naws y gwasanaeth, teimlad y gwasanaeth yn wahanol. A felly, yn yw, does dim byd yn o'i lefo tynnu sylw at memes addas yn y Gymraeg. A yn yw, am y gwasanaethau fel ecda er enghraifft, gwasanaethau ieuenctid, yn rhan creiddiol o Cymru Byw. Hynny, mi fyddwn ni sicr yn tynnu sylw at ddeunydd ifanc ag ati. A so, ia, dwi'n meddwl mi fydd naws y gwasanaeth falle'n teimlo chydig yn fengach. Falch yn glwyd. Reit, Hoge, dwi'n mynd i pasio'r microffon draw i chi i gweld os yna unrhyw cwestiynau ydych chi'n eisiau holi amdano fo? Na. Ydy o'n mynd i pasio yr yes test? Ie, wel, o'n i efo chdi fyny tan y pwynt nes ti dweud BBC. Ond fod i ddechrau o'n i'n meddwl oedd o'n mynd i fod yn sefyll ar ben ei hun a fod yn rhywbeth lle ti'n mynd gorfod fod yn atebol i rwy'n, a wedyn os mae o'n eistedd ar BBC, mae gen ti bobl fatha, os ti'n deud fuck neu shit arno fo, wel, di hwnna ar y bingo. Mae hynna'n mynd i gael ei sensro allan, dydi? Wel, yn amlwg os ni ddim yn rhegi fel yna ar wefan BBC Cymru. Ond wedi dweud hynny, mae yna ffyrdd o dynnu sylw at gynnwys a rhoi rhybuddion. So mae yna ffyrdd o allu wneud, o allu tynnu sylw yn defnyddio ni at gynnwys, falle fod ni ddim yn coeddi'n hunan efo rhybydd, o dyma math gynnwys da chi ar fi'n gweld. Be mae'n ymchwil ni'n dangos ydy bod pan mae defnyddwyr yn gadael gwefan BBC, maen nhw'n gwybod hynny. Dyn nhw ddim yn hoffi gadael gwefan BBC heb fod nhw'n gwybod hynny mae'n llaw. So mae'r rhybydd yna, da chi ar fi'n gadael gwefan y BBC wan, yn un pwysig iawn. A os ti'n mynd i lincio at gynnwys sydd bach mwy risgei, yn amlwg mae'r rhybydd yna gorau bod yn glir iawn. Ond ni'n gyfrifol amdan hyn, os da chi'n mynd licio fo, dim bai nidio, fath o beth. Ie, wel, ond cymryd fod ni'n fflagio pethau fyny ac yn ddewis bioch dyma di'r math o gynnwys da ni'n mynd iddo fo. Ond mynd i wir am unrhyw wefan hynny, mae rhaid i defnyddio rhywbeth, dyma i lle dwi'n mynd i fynd wan. A be mae'r gwaith ymchwil yr user testing ma di ddangos, dydy pobl ddim yn hoffi gadael gwefannau BBC yn anisgwyl. Ond, dyna'n at y cwestiwn? Yndi. Un pwynt bach arall eich ei wneud ydy, dwi'n meddwl fod o'n rhywbeth o gydnabyddiaeth bod mae gan y BBC, felly y BBC Cymru, bobl sy'n hoffi defnyddio gwefannau nhw, hynny mae gyda nhw lot o ddefnyddwyr am yn y wir am y Gymraeg hefyd. A bod gyda ni rôl falle i dynnu sylw defnyddwyr gwefannau BBC Cymru at be arall sydd ar gael. So ti'n cymryd yn ffordd un o gryfderau'r BBC ydy fod yna gynulleidfa sy'n dymuno gweld cynnwys yna. A ti'n deimlo sbiwch dyma be arall sydd ar gael yn y Gymraeg. Allai jyst holi hefyd, o ran y curadu dyddiol yma, y blog dyddiol yma, ydych chi'n mynd i wneud mwy o bethau sydd falle yn croeshyrwyddo hefo gwasanaethau S4C o gwbl? So mae sawl peth i sôn am yna. Mae S4C yn dod yn rhan o'r iPlayer yn yr hydref, felly mi fydd S4C yn sianel, lle mae hiw. Mi fydd S4C yn sianel lawn o fewn yr iPlayer, dwi'n meddwl sy'n datblygiad cyffroes iawn i BBC a hefyd i S4C. A mae S4C yn amlwg yn bartner pwysig iawn dydy i'r BBC felly. Ond a mae yna lot o gyrff eraill dos, da ni'n meddwl am lefydd fel Llyfrgell Genedlaethol, am geddfa ag ati, lot o gyrff sy'n fod yn bartneriaid pwysig yn Cymru Byw. Ond hefyd bys ni'n hoffi pwysleisio bod dim ond y cyrff mawr coeddus yna sy'n bwysig, mae unigolion yn llawn cyn bwysiced. A un o'r heriau i ni i'r tîm cynhyrchu ydy
sicrhau bod ni'n gwybod beth sy'n gael. So, sicrhau bod ni'n gwybod, dyma'r cynnwys diweddara sydd ar gael, a fod ni yn gallu lincio at cynnwys yna pan fod yn addas. Wel, fe hynna falle beth da i bobl fan hyn i fod yn rhannu cynnwys nhw hefo chi. O'n i yn y sesiwn hype lleol fy ni stair, ac oedden nhw'n sôn o'r un peth ynglyn â ydy digydo papurau bro yn mynd i ladd allan y fersiwn papur y pethau fel yna. Pa ffordd, so ar pa platforms da chi'n mynd i fod yn rhoi y gwasanaeth allan? Pa ffurf mae'n mynd i gymryd pan mae allan yna? So mae'n wefan, so mae'n wefan, a mae'n wefan symudol, mae'n wefan responsif llawn i chi. Felly mi fydd yn gweithio ar desktop, a mi fydd hefyd yn gweithio ar declinau symudol. Felly mae'n mynd i weithio ar bob cyfrwng i chi. A'r gobaith ydy fydd, mae rhywun yn meddwl am y blog byw neu'r llif byw yma felly. Fel un esiampl o rhywbeth ti wir angen ar dy ffôn, mae'n rhywbeth sydd yn mynd i weithio, mae'n fatha bite-size bach, darna bach fel Twitter estynedig bron. A felly oedd y bwysig iawn i ni wrth ni'n sefydlu'r gwasanaeth bod o'n mynd i weithio felly ar bob platform. Oce, beth arall? So pryd fydd o'r yn fyw? Yn y Gwanwyn. So, anelwig yn fwriadol. Mae'n anodd, da ni'n pilota ar hyn o bryd, a mae'r wefan yn cael ei adladu ar hyn o bryd. So, ond dwi'n gyndyn i ddeud ar ddyddiad so, achos fel da ni'n gwybod pethau gallu llithro. So, dwi'n meddwl bod yn eitha saff i ddeud yn y Gwanwyn, a dyna gyd am y wan. Eleni, yn y Gwanwyn eleni, ia. Na fo, dwi'n dweud yna. Sori, a byddwch chi'n rhoi fersiwn testio allan i bobl gael profi o gwbl? Fel mae S4C wedi wneud efo fersiwn newydd clic nhw, wrth gwrs? Ie, mae bosib bydd, mae hwnna eto gadarnhau os fydd y fersiwn beta neu os fydd ni'n blanso'n llawn, ond efo fersiwn byw felly, ond bosib fyna mae hwnna i'w gadarnhau a fyna rhyw fath o... Fyswn i'n os fyna rhywbeth eich ar dechrau hwnna. Wel, diolch yn fawr i ti Hyw, diolch yn siarad am hwnna. Diolch yn fawr i Hyw. Neis, cael gwestai, dydy. Dwi'n just ni mwydro am beth neu fyna. So hogia, o ran gwasanaeth fel yna, dwi'n gwybod bryd nhw ti'n byw tu allan i Gymru, a yes, dyn nhw ti'n byw ar blaned arall. Dyn nhw'n ffordd neis i siarad grafo. Diolch lawr y ffordd. So, ydych chi'n gweld bys hwn yn gwasanaeth bys chi'n defnyddio bod yna alw amdano fo yn eich bod chi? Ffordd o cadw pobl bod nhw'n gallu cael newyddion o adra, so pobl fath o fi sydd wedi symud o gartref, mae'n anodd weithiau cael gafel ar gwybodaeth sydd actually dweud, dyma beth sy'n mynd ymlaen adra, dyma beth sy'n... A sy'n berthnasol, achos dwi ti'n cael lot yn yma, nag? Na, a mae'n neis gallu cael gwybodaeth yn y bod gyd o dyn lle da, a bod yna rhywun wedi mynd a di tynnu'r stwff rybys allan a di cadw'r stwff sydd actually o safon reit uchel, so... Mae'n swnio'n debyg iawn i dig dwi'n defnyddio, ac nath hwnnw farw ar un pwynt. Pobl yn gyfarwydd o dig.com? Cer ni drwy ddefo? Eich. Wel, syniad dig o blaen oedd fatha Facebook like, oedd na bwtwm ar gwylod blog posts a newyddion, a felly oedd chi'n gallu digio fo. So, a wedyn oedd hwnna'n mynd i fyny ar top yr rhestr, a hwnna oedd yr erthigol fwyaf poblogaidd yr ystod dydd. So, oedd gennych chi fatha curated news site lle oedd o'n hel y newyddion dros y gwe, a maen nhw wedi ail-lawnsio yn y flwyddyn dwytha. Ie, cos nath nhw golli allan lot i Reddit, sydd yn neud yr un i math o beth. Dwi'n siŵr faint o'n chi sy'n Redditors fan hyn. Ond gollen nhw allan lot, achos nath Reddit just ffrwydro ran poblogrwydd. So beth sydd wedi digwydd efo'r ail-lawnsio te? Wel, mae o fwy curated wan, fatha yn y ffordd mae hwn yn mynd i fod. Be di enw'r peth yma? Cymru Byw. Cymru Byw, ie. So mae'n mynd i fod, mae o fwy curated, ond ti dal yn gallu pwysio posts i fyny. Ond mae'n cadw chdi, mae'n newid bob awr, neu pryd bynnag mae'n stori newydd da yn dod allan, a mae'n swnio fatha fod yn gweithio yn yr un ffordd. Ond y ffordd da fod dig hefyd, fod RSS reader yn built-in yn efo hefyd. So, os ti'n gallu adio ffrwd dy hun i fewn iddo fo, a wedyn so ti'n cael y newyddion yna yn intermingled efo'r... So ti'n
cyrradu fel dudalen flaen di yn tynnu fewn pob peth wyt ti eisiau, ond ti'n gwybod yn iawn bod ti eisiau blog cathod bach a te a peth. So dda'n gallu cymryd Cymru Byw i fewn i dig hefyd. Fydd na RSS feed ohono fo? Mi fydd na RSS feed ella. Yn y Gwanwyn. Yn y Gwanwyn. Blwyddyn yma. Rhywbryd. Achos be da ni'n gweld lot efo Reddit ydy codi ni beblogrwydd y pethau rwan. Mae'r gymuned Gymraeg ar Reddit yna, ond ddim yn ofnadwy o fywiog, dwi'n sylwi. Ydy'r y busnes pleidleisio yma, so dwi ddim yn siŵr os di hwnna wedi adeiladu fewn y Cymru Byw, ond bod yn ffordd, bod y gynulleidfa di wedyn yn lleisio barn ar be wyt ti eisiau. Cos dwi'n siŵr bod lot yn chi fan hyn sydd yn creu gwefannau neu'n creu cynnwys. Hwna ydy'r peth bwysig a ti'n dweud. Ti eisiau bobl hoffi fo, rhoi sylw nôl amdano fo falle? Ie, ond does am gymaint o hynna, fod dig yn dros y byd i gyd, does am gymaint o hynna yn cymryd rhan ac yn pwysio posts i fyny. A dyna oedd be nath achosi iddo fod ddisgyn, dwi'n meddwl. Fod doedd y gynulleidfa ddim isio cyfrannu gymaint hynna, dyna di problem lot o bethau enwedig yn Gymru, fod di bobl isio cymryd rhan. So, dwi'n meindio os ydy hwnnw mewn o fo, dwi'n meindio os mae'n hand-picked, just fod nhw'n dewis y pethau gorau. Curadu'r math o cynnwys da, neu siw bod yr actual roach ddim. Wel, fel da ni wedi sylweddoli, mae'n siŵr fydd yr haglediad ddim anna fo, cos da ni'n enllibus rhaglyd a ddim yn ofnadwy safonol rhan fwy o'n amser. Da ni wedi bod unwaith eto yn lwcus iawn yn y digwyddiad byw yma, da ni'n cael cwpl o bobl fyny siarad fyny, felly da ni'n mynd i wahodd rwy'n arall fyny. Illtyd, oes gen ti amser i sgwrsio fyny? Mae gen ni aelod o'r staff fyny o'r Llyfrgell Genedlaethol. Illtyd yn mynd i ddod fyny siarad amdano y prosiectau digidol sgan nhw mynd fyny na rwan. Da ni ddim fel sioe ddechrau. Dwi'n teimlo fod dylen ni fod efo Graham Norton, dylen fod gennau bowlen fawr y ffrwythau fanna. Glas bach o win bach neis i ti fanna. Yn anffodus, just ni sgan ni. Felly Illtyd, hoffi ti esbonio pa fath o prosiectau digidol ydych chi'n wneud fanna yn y Llyfrgell a beth ydy dy waith di yna? Ie, helo, dwi'n mor excited i fod yn yr haglediad gyda llaw. Ie, dwi'n bennaeth IT yn y Llyfrgell Gen a dwi yma i sôn am 5 neu 6 o brosiectau sgynno ni, felly byddwch yn amlwg. Da ni newydd ddod i ben, da ni lansio diwedd blwyddyn prosiect fel byd cyntaf, Trodic GIS gyda hwn mar y cyd, da ni'n un o'r partneriaid, ni sy'n gwneud lot o gwaith technegol. Ar y cyd o'r Prifysgol Cymru, Casglu Ddiwerin, Archifau Cymru a BBEC. A mae'n dod ynghyd papurau newydd, archifau, llawysgrifau, ffotograffau, cylchgronau a sain o deunydd greiddiol i wneud o'r rhywbeth cyntaf ac yn rhoi cyfan ar wefan, da ni'n digidol nhw, da chi'n chwilio nhw a mynd trwy nhw. Dwi'n defnyddio honna, rhaid i ddweud, mae'r gwefan hanes y rhywbeth cyntaf, dwi'n crio bob tro dwi'n mynd ar hwnna, achos ti jyst yn edrych am yna, llythyrau, papurau newydd, erthyglau. Ffindes i erthygl, sorry, personol iawn, ffindes i erthygl oedd yn sôn amdan na yn hen ewyth ar fi, oedd dyn cyntaf, o bachgen cyntaf o pentre ni gael ei led yn y rhyfel cyntaf, a sôn amdan y llythyrau ddoth nôl i'r teulu yn cyd-ymdeimlo amdano. A mae'n neud fel, gael bobl amser a ddyn nhw'n sgwennu llythyrau iddyn nhw. Yr un cyntaf o 10-15 o hogiau'r pentre, a pentre bech iawn. O'n i'n mynd ar eich gwefan chi a jyst yn beichio crio. Eitha embarrassing, cos o'n i'n y gwaith ar y pryd o ddim peth gorau. Ond y math yno o waith yn agor hwnna allan i bobl, mor ddefnyddio, a hefyd mor arloesol, sy'n i'n eich meddwl. Mae'n gret i agor hwnna allan. Pan oeddech chi'n cychwyn prosiect fel yna, lle oeddech chi'n gweld y defnydd mwyaf o fo'n cael ei wneud, neu lle oeddech chi'n gweld gwaith gorau'n cael ei wneud o hwnna gan y defnyddwyr tu allan? Wel, jyst gyda'r pres yn ei hwn, felly adnodd academaidd i ryw raddau di o fod, hynny mae'n dod ac amlygu y swmp o ddeunydd mae sgynno ni. Da ni wedi digido'r enghraifft archifau y Welsh Army Corps yng Nghymru. Mae gen ni 100,000 o Dolenni o adroddiadau a bethau i wneud gyda'r logistics a trefn yr fyddin yn y rhywbeth cyntaf. A mae lot i'n wedi teipio, da ni wedi OCR-io nhw, felly da chi'n gallu chwilio a testio nhw'n tro cyntaf. Cyn hynny, ti'n gwneud hynny, sy'n gwneud dod i'r llyfrgell, ti'n gorau cael dwsinau o focsys allan, os gorau mynd trwy nhw un o'r ddyn. Mae wedi catalogu ryw radd, a mae gen i beth metadata o gwmpas nhw. Ond mae hyn yn amlygu yn tro cyntaf testyn.
sy'n caniatáu pobl i chwilio, ffindio pethau sy'n yn lot haws. Ac wrth gwrs, does dim rhaid chi ddod i Aberystwyth, chwaith. Di hynny ddim yn bonus, falle, ond yn union. Os wyt ti'n gallu cyrraedd Aberystwyth? Os ydych chi'n gallu cyrraedd Aberystwyth, ie, sy'n weithio'n problem. Felly, jyst mi gael dweud, Cymru1914.org ydy'r wefan yna. Ac ar gyfer hwnna, da ni wedi digydo papurau newydd yn rhoi nhw'n siŵr llif gwaith wnaethon ni ddatblygu ar gyfer papurau newydd y 40 neu papurau newydd hanesyddol. Da ni wedi digydo holl ein casgliadau papur newydd sgynnon ni o rhediadau cyflawn neu lled gyflawn hyd at 1910 am resymau hawlfraint. Da ni wedi stopio fyna, mi fydd yna fwy yn dod yn y dyfodol sgan i bres. Ond wrth i'r ffenest yna gan mlynedd rolio, byddwn ni'n gobeithio wneud rhagor. Ond da ni wedi wneud cyfnod yr Rhybuddiad cyntaf 1994-1918 ar gyfer y prosiect yna. Felly, i roi plug i papurau newydd, da ni dal yn rhoi deunydd i fyny ar hwnna, ar y gwaith digidol i gorffa, mae'r llif gwaith yn mynd rhagddi. Ac wrth dwytha, da ni wedi cael 650,000 o dydlenni, sy'n 6.8 miliwn o erthyglau, 99 gwahanol deitl papur newydd, o bobman yng Nghymru, mae y drych di mynd fyny, oedd yn papur newydd Cymraeg o'r Unol Daleithiau yn y 40-50. Yn hwn yn lot o hwyl. Ewch i weld yma, chi'n chwilio yn y deunydd yma, mae'n bethau, do'n i wir ddim yn gwybod bod ffasiwn bethau'n cael ei cyhoeddi. Ti'n meddwl hwnna, achos ac o'n bobl eisiau chwarae adre neu chwarae yn ystafell. So be fydde, ys di rwy'n eisiau chwilio rwan am y drych, ar pa dudalen fydde hwnna wedyn? Papurau newydd Cymru.llgec.org.uk ydy hwnna. Mae'r Western Mail, mae'r gweddill hwnnw, dyn ni'n mynd i gyrraedd 1.1 miliwn o dudlenni a fydd hwnna wedi gorffan mwy o thebyg ym mis Ebrill. Mae'r Western Mail hefyd yn dod. Da ni heb digydo hwnna, mae'r Llyfrgell Brydeinig yn Llundain wedi digydo hwnna. Ond maen nhw wedi rhannu'r deunydd gyda ni, da ni'r quid pro quo a sopio deunydd efo nhw. Ond, os da chi eisiau gweld y Western Mail ar wefan y Llyfrgell Brydeinig, rhaid chi fynd â talu. Y Llyfrgell Gen, gyd am ddim, wrth gwrs, dyna'r syniad. Da ni hefyd yn rhan o'r un prosiect wedi gwneud cylchgrona 2015. Mae filiwn o dudlenni o'r rheini. Di heina ddim yn fyw eto, mi fyddwn nhw'n dod yn fuan, a mi fyddwn ni'n ymuno nhw efo cylchgron ar 20 ganrif, da ni wedi gwneud eisiau chydig flynyddoedd yn ôl. Felly fydd hwnna 1.4 miliwn o dudlenni wedi OCR-io a gallu chwilio nhw. Cylchgrona 2015 ddim mor exciting o papurau newydd yn hybu, achos mae lot o'n wneud efo dirwest ag crefydd. I fod yn gwbl onest. Rhain oedd y big things dwi'n am efo Cymru yn y 40-50. O ran y prosiectau digydo papur newydd ma, mewn digwyddiad fel hyn, mae gen ti lot o bobl yn yr un stafell sy'n gallu chwarae efo data, chwarae efo pethau. Oes unrhyw prosiectau uwchben eich gwaith chi, ti di meddwl amdano, sy'n really great, ti'n gwybod, syniadau, bysau ti'n meddwl, sy'n really great wneud beth fel yna. Cos mae'n anodd i fel, mae'r gwaith mae gyd ma, mae'r data mae gyd na. Be ti'n meddwl gallen ni wneud hefo nhw? Ie, wel, mi geithon ni llynedd mewn hackathon efo data papurau newydd, o dim gymaint o hynny o ddata i gael ar y pryd oedd yn gynnar yn y prosiect. A mi fyddwn ni'n gwneud hynny eto. Ac wrth gwrs, beth ydych chi'n gweld fi un agwedd ohono ar y wefan, ydych chi'n gallu gweld y rhyngwyneb da ni wedi creu o gwmpas y data, ond wrth gwrs, y syniad ydy, da ni wedi agor y data yma fyny, gallwch chi greu rhyngwyneb eich hunan, gallu gwneud pethau gyda hwn, da ni heb wneud, da ni heb lwyddo wneud, da ni heb feddwl wneud, os gyda ni ddim yr adnoddau i wneud. Da ni'n hoffi dweud yn y Llyfrgell Gen, da ni'n content rich resource poor, mae gynnon ni'r cynnwys, ond nid falle adnoddau i wneud cymaint o licio ni gyda'r cynnwys, felly syniad i agor y cynnwys a gadlu bobl talentog a gyda syniadau amgen, da ni ddim wedi meddwl amdano nhw i wneud pethau gyda. Hefyd ymchwilwyr academaidd, mae hwn yn gorpws mawr iawn. Dyda ni heb wneud llawer gyda'r papurau newydd, heblaw chopio nhw mewn i erthyglau a cael rhyw fath o adnabod eitha syml. Da ni heb wneud dim byd gyda'r iaith. Mae Canolfan Bedwyr ar gyfer Rhyfel Byd Cyntaf wedi cymeryd y deunydd yma ac beth fydd yn dod yn fuan i wefan Rhyfel Byd Cyntaf. Gewch chi weld ganlyniad beth mae Canolfan Bedwyr wedi wneud o gyfieithu peirianyddol y deunydd Cymraeg yn papurau newydd mewn i'r Saesneg, fel bod pobl di-Gymraeg yn gallu ffindio'r deunydd ac yn gallu gwneud rhyw fath o synwyr yno. A maen nhw wedi gwneud gwaith gwych gyda testyn ag iaith sydd falle ddim o'r safon ora o ran yr OCR, ond hefyd maen nhw wedi bod yn gweithio yn testyn 40-50 ac rhedwch i fi mae iaith ag orgraff ag sillafiadau y 40-50 yn sialens.
Felly, mi fyddwn ni'n gwneud yr data yna ar agor. Mae gen ni ymchwilwyr academaidd yn barod yn dechrau gweithio ac yn trio echdynnu gwybodaeth bellach trwy wneud natural language processing ar y testyn i drio, wrth gwrs, tynnu allan enwa llefydd, a wedyn da ni'n mynd i drio gosod erthygla ar y map, o'ch yn lle chwilio am bethau sy'n digwydd mewn rhyw ardal yn ytrach na jyst yn ôl dyddiad ac y testyn ac yn y blaen. Ac o sôn am roi pethau ar map, da ni newydd gychwyn prosiect Cynefin, Mapio Cymru, prosiect Archifau Cymru di hwn, ond eto ni'n wneud lot o'r gwaith technegol. Mapio Degwm di rein 1840 fforcw, pryd mapwyd holl o diroedd Cymru i'r llefydd lle mae bethau'n tyfu, beth bynnag, mwyn gallu casglu'r degwm. Felly mae hyn yn mapio mawr o ran maint, maen nhw'n fanwl iawn, maen nhw lawr i'r cae fel arfer, a maen nhw hefyd restru gwybodaeth gyda nhw'n dweud pwy yn tyfu beth ar pa gae, pwy yn berchen beth, pwy yn talu rent i bwy, mwyn gallu casglu y degwm ydi anyn wrth gwrs. Felly mae hyn yn mapio mawr iawn, mae hyn yn beth maint carpedi o fawr. Da ni'n digido rheini, a fydden gofyn i'ch help chi a pawb allan yna i georeferensio hyn, hynny yw i gysylltu nhw a lle y mapiau modern, fel bod ni'n gallu gosod nhw wedyn dros base layer modern, a chi'n chwilio drwy zoomio mewn a gweld wedyn y mapiau hynny. Da ni hefyd yn mynd i fod yn cael cyfrannu torfol i fynd trwy'r rhestrau a dysgrifio rheini, fel bod chi wedyn yn gallu chwilio nôl enwa pobl ac yn ôl beth ydyn nhw'n tyfu, a hefyd ymchwil academaidd wedyn ar gwahanol gynydau a pethau felly. Yna fod, os yna rwy'n eisiau cychwyn small holding bach, gwch chi enw bach neis amdani o fanna. O ran y stwff, ti'n sôn amdan crowdsourcing o ran ffeindio'r gwybodaeth yma. Pa mor llwyddiannus ydy hynna wedi bod hefo chi yn y gorffennol? Oes na ddigon o bobl sydd yn defnyddio Gymraeg ar-lein? Ydy'r canran yna o bobl sydd yn helpu allan ddigon? I chi gael y gwaith wedi wneud yn iawn? Neu beth yw'r profiad ti chi wedi cael am hynna? Ie, cwestiwn da. Mae wastad yn gwestiwn sy'n codi pan dyn ni'n sôn am cyfrannu torfol. Oes na dorf yna sy'n fodlon helpu gyda hyn? Oes na ddigon o dorf? Da ni'n llwyddiannus yn marchnata pethau. Peth nesaf ni am sôn am y Cymru 1900 Wales.org. Ewch chi fyna, mae hwnna'n brosiect da ni'n rhan o honno, da ni'n cyfrannu at honno. Map arolwg ordynans 1900-ish ydi honno, ac mae yna bobl yn neud hyn eisoes, mae'n fyw ers dipyn bach amser. Da chi'n mynd ar hwnnw, da chi'n gallu adysgrifio eto, prosiect adysgrifio, da chi'n gweld enwa lle, da chi'n gweld enwa nodweddau, teipio mewn beth da chi'n gweld. A mae yna 270,000 o tags wedi cael ei gosod arno'n barod. Tua hanner o'n gan un person, mae'n rhaid i ddweud. Ond falle di hwnna gael ei farchnata ni ganddo, mae hwnna'n adnodd gwych. Allwch chi weld y map 1900 ar raddfa uchel, ni'n chi'n gallu mynd reit mewn a gweld pethau, a mae'n chi slider bach i slidio'r map modern. Felly, os chi eisiau gweld cynlleiad mae Cymru di newid, a bod yn gwybod onest, ys 1900, mae hwn yn wefan wych i wneud o. Allwch chi fynd i bethau fel Tryweryn, wrth gwrs, mae hwnna'n rhywbeth arbennig. Allwch chi edrych ar beloedd o sleidio'r map a gweld y dŵr a jyst yn llifo dros ac yn llenwi'r dyffryn. Felly, da ni'n trio partneru gyda cwmnïau sydd yn dod â'i torf i hunan, a bod yn gwbl onest. Gyda Cynefin, da ni'n ymwybodol iawn, mae'n lot fawr o waith i wneud yn hwnnw. Da ni'n gweithio gyda Galaxy Zoo, Zooniverse, ar Cymru 1900, ac mae ganddyn nhw i torf i hunan. Maen nhw'n gwneud y prosiectau bach, maen nhw'n gamified, da chi'n gallu pigo fyny, gwneud chi bach o waith gadael o. Da ni'n mynd gofyn i bobl i deipio yn tudlenni o destun, achos di prosiectau yna ddim really'n gweithio. Di pobl fydd yn bod, di ddim yn ddiddorol iawn. Felly, da ni'n gobeithio efo Galaxy Zoo, maen nhw'n mynd o un prosiect i'r llall, a mae'r dorf yn ei dilyn nhw, ac mae'r dorf yn edrych ymlaen i o beth sy'n digwydd nesaf. Mae rhai o'r prosiectau maen nhw'n gwneud yn cael ei gorffan yn deuddydd, achos mae'n dod o cannoedd o filoedd o bobl ato. Dwi'n credu nhw'n hynny, ond mae georeferencing mapio yn eitha hwyl o fod yn onest. Mae rhywbeth addictif amdano. A dwi'n gobeithio mae'r mapio degwm Cymru yn ddiddorol iawn. Os da chi'n nabod eich cornel yn rhywle, mae edrych ar mapio degwm ar hynna yn hynod o ddiddorol. Nes di sôn wrtho fi gyna hefyd fod gyna chi syniadau mawr fatha Google o OCR-io llyfrau
Cymraeg i gyd, so fod heina i gyd ar gael i chwilio drwyddyn nhw. Pryd, da chi'n meddwl, neu sut, neu faint o bres a stuff ydi? Show me the money. Mae'n gyhoeddedig weledigaeth y Llyfrgell, Project Theatr y Cof, ydy digido pob peth printiedig yn yr iaith, wel, yng Nghymru, so ddim yn iaith Gymraeg, holl o allbwn printiedig Cymru. Mae'n uchelgeisiol iawn, wnaethon ni gostio fod yn 20 miliwn o dda, ddim yn anferthol. Mae gwledydd mwy na ni wedi gwneud hyn yn barod, neu bron a gorffan gwneud hyn yn barod. Dio ddim yn amhosib. Mae gennych chi broblemau halfraint wrth ddod mewn i bethau sydd dal o bosib o fewn halfraint, wrth gwrs. Mae yna newidiadau i'r rheoliadau halfraint sy'n caniatáu gwneud rhai pethau gyda orphaned works. Mae yna dipyn bach o reform dod mewn i hwnna, diolch i'r drefn. Ond, da ni wedi gwneud pethau newydd. Mae holl y casgliadau sgynnon ni, mae yna chydig iawn o gaps sydd ar ôl rhediadau stwff sgynnon ni ddim ohonyn nhw. Da ni wedi gwneud i cylchgronau, beth sgynnon ni ar ôl, di'r llyfrau, ac a bod yn onest, mae llyfrau'n dipyn haws na. Cylchgronau a pethau newydd, i'w trin ac i'w sganio metadata, mae pob beth dipyn yn haws ar y cyfer nhw. Ond mae dal angen swmp o bres i wneud nhw. Ond ffindiwch chi bod Google wedi wneud lot o'n nhw'n barod. Mae yna degau o filoedd o lyfrau Cymraeg gan Google a Microsoft ar y we eisoes. Mae wedi cael hynna o gelloedd gwledydd eraill yn America, Australia, Lloegr. Ond dyna di'r bwriad i greu y cyfan. Ac wrth gwrs, da ni chwilio am bres i wneud hynny. Da ni'n gallu gwneud, i ryw raddau, da ni'n gwneud yn trysora'n hynna'n fel rhan o'n gwaith craidd, ond pan mae'n dod i brosiectau fel papur newydd, gaethon ni 2 filiwn o bunnoedd gen y cynulliad i wneud hynny, da ni'n falch iawn ohono, diolchgar iawn am hynny. A dyna'r math o lefel o bres sydd angen i wneud prosiect felly. Oes o gofyn efo trwyddedau falle ar iwsio'r data i greu prosiectau newydd, be di'r dan pa drwyddedau mae'r data mae'n cael ar gael? Mae'n dibynnu, mae rhai o'r prosiectau dwi wedi sôn amdano, da ni'n bartneriaid ynddyn nhw, ond ar y cyfan, Creative Commons, rhai agored, da ni'n awyddus iawn i'r deunydd mae'n cael ei ail ddefnyddio, da ni ddim yn berchnogol ohono. Da ni hefyd yn eitha arloesol yn ein bod ni wedi cymryd y penderfyniad sy'n un eitha logical cyfreithiol. Os da ni'n digido ar tu allan o halfraint, does gen ni ddim halfraint yn y fersiwn digidol. Oherwydd, does dim byd creadigol wedi mynd mewn i'r gwaith o greu y fersiwn digidol, ond mi ffindiwch chi bod rhan fwyaf o sefydliadau yn mynnu halfraint yn ei delweddau digidol o bethau canedd o flynyddoedd oed. A mae'r Llyfrgell Genedlaethol yn un o'r chydig sefydliadau yn y byd sydd wedi sefyll fyny a dweud na, does dim halfraint yn y fersiwn yma. Pobl yr apus o'r Felly, does dim wedi stopio chi gymeryd y dyn sy'n allan o halfraint, mae yna bethau da ni wedi digido sy'n o fewn halfraint, sy'n mynd i'ch stopio chi gymryd y delweddau yna a gwneud rhywbeth gyda nhw. Ac hefyd, da ni'n gobeithio rhoi mynediad, da ni'n mynd disgwyl bod chi'n screen scrapio gwefannau hefyd, mi fydd na bethau'n dod lle chi lawr lwytho erthyglau papurau newydd ac yn y blaen i gael wneud deunydd amgen ohonyn nhw. Da ni ddim yn dweud bod ni'n rhoi mynediad i'r scans enfawr meistr da ni'n gwneud. Dwi'n cael y tiffs. Ti'n yn cael y tiffs, mae'n gynnau ofn. Mae yna dal rhywfaint, mae'n rhaid ni gael rhyw bres o rwla, a mae yna rhywfaint o werth yn rhoi llawn maint. Ond mae gen ni brosiect digido ar hyn o bryd sy'n gweithio efo pobl a cwmnïau yn yr ardal cydgyfeiriant, mae'n brosiect Ewrop, sydd yn rhoi mynediad am ddim unrhyw o'r deunydd lle mae hawliau'n caniatáu, da ni wedi digido i fusnesau cael exploitio nhw, a da ni chwilio am drio creu busnesau a trio hybu deunydd o'r adnoddau yma sy'n perthyn i'r genedl. Diolch yn fawr, cos y llai weld ti'n modd, mae yna fusnesau i'w wneud. Ti'n gallu gweld cwmnïau bach dechrau yn gwneud posteri Cymraeg, yn gwneud prints, textiliau, pethau, just ac tyfu o fanna, ynddi. Wel, eisiau ni ddeud, diolch yn anadwy Teitlydd am fynd yn ei trwy hynna i gyd. Dwi rwan eisiau dechrau creu app lle dwi'n gallu edrych ar y maps 19dim na a just cerdded rownd a mapio hwnna a mynd am dro ar rownd yr hen lefydd yma. Lle mae mreni rwan yn ffidlan. Mi fydde di'n gallu gwneud hynny cyn bo hir, achos mae casgliad y werin, dwi'n chi'n gwybod nabod casgliad y werin, da ni'n rhan o'r prosiect yna, mae hwnna'n cael ei ailansio'n fuan iawn ar wefan dydyn ni sydd allan fwy hylaw. A mae hwnnw yn cynnwys mapping layers o gwahanol oesoedd,
Ac mae hwnna'n caniatáu i chi, neu mi fydd o yn caniatáu i chi greu trails i'ch hunain a gosod o'r maps a wedyn cymryd nhw ar app a mynd i ffwrdd felly. A dyn ni'n gweithio gyda nifer o badneriaid yn y prosiect yna. A mae hwnna'n rhywbeth sy'n mynd i ddatblygu lot dros yr blynyddoedd i ddod. Anreg bach ar y diwedd yna. Diolch yn fawr Illyd, sallwch chi ddeud diolch yn fawr? Gofyn am os gen i unrhyw cwestiynau. Ti'n di siarad. So, gych chi'r post-it notes ar byrddau. So, os gych chi unrhyw cwestiynau, da chi eisiau... Neu da chi eisiau gweiddi? O, come on, mae'r pobl ddim yn swil, come on. Sa neb di yfed digon eithaf Na. Ni wedi. So, Ti'n gofio sôn am yr pobl sy'n gweithio gyda ni dros y blynyddoedd, datblygwyr talentog, megis y dyn sy'n dal. be? Pwy? O. Diolch yn fawr, chwarae. Os unrhyw cwestiynau, unrhyw peth mae sylwadau mae pobl eisiau gwneud? So unrhyw wedi cael unrhyw sgôr ar y bingo eto? Rwy'n ar bingo. Rwy'n di ennill rhywbeth ar... Mae'r sgôr... O, nadwy. Mae'n gyd yn swil. Mae'n gyd yn swil. Dwi heb hyd yn oed trio segway o'n slick i unrhyw... Reit te, Bryn, Iestyn. Da ni'n cwrdd bob blwyddyn yn Hacio'r Iaith. A ni wastad yn dod fewn ac yn meddwl be ydy'r syniad mawr Cymraeg nesaf ar y we. Ethon ni gyd yn gyffroes anadwy pam mi glwyswn ni sôn am Radio'r Cymru a nath honna ddim cweit ddod i ddiwedd y prosiect fanna. So, be ydych chi'n meddwl, yn llygad eich meddwl rwan, be ydy... just jwmpio honna yn eich wan. Be ydych chi'n meddwl bys y prosiect delfrydol bydd yn dod allan o Hacio'r Iaith rwan? Ydy rhywbeth fel... Cymru Fyw yn mynd i wneud o i ni? Neu di hwnna ddim cweit y cam nesaf? O dechrau, dwi'n meddwl, mater o dangos i bobl bod nhw'n ynysod ben i hynna'n yn creu cynnwys a gallu dod o pobl at ei gilydd i creu y cymuned dangos bod bod y cymuned yna bod y bobl actually yn creu cynnwys a bod yna cynnwys o safon uchel ar gael i pobl yn iaith Gymraeg a dwi'n meddwl hynny'n beth das, mae pobl yn dechrau meddwl o'na just iaith capal a gysgol dio, so mae'n just mater o dangos bod yn actually rhywbeth sy'n fyw sydd ar gael a sy'n cael ei ddefnyddio bob dydd, trwy dydd. Dwi'n meddwl hynny di'r peth mwyaf i fi. Yr ochr mwy emosiynol, yr ochr mwy positif yn darfod, yn hytrach na rhywbeth fel darn cyfeiriad. Iestyn, dream app Cymraeg, dream wefan Cymraeg? Dwi'n gweithio arno fo ar y funud. Ond fedra'm deud beth dio. Sgyn i doctor i ffelo ar yma. So, prosiect cyfrinachol super cyffroes Ond Cymraeg. dwi'n cofio yr haclediad byw dwytha nathon ni. Ddim yr un flwyddyn dwytha, ond fod nath o'n digwydd oherwydd yr eira. Ond flwyddyn cynt. A nes i sôn amdan fod na brosiect yr enw mwydro oedd yn cael ei ddechrau. Ond nath o fyth wir dod i'r golwg. Ond, os newch chi fynd ar Vimeo a chwilio am mwydro, mae o yna. A pwy sydd arno fo, ond Gafin yn fyna. Wedi meddwy'n gachu. So mae hwnna werth mynd i weld. Os, heno ma, os a'ch chi'n mewn byd arall i wneud, ac eisiau gweld Gafin yn siarad shit, yn hytrach na gwrando ar y fi siarad shit, mae werth i weld. A ddawol iawn. Dwi'n bersonol wastad yn cyffroi am bethau bach. Dwi'n credu, oedd hwn cwpl o flynyddoedd yn ôl, ges i'r bysellfwrdd Cymraeg. Fy'n un gwaith ffantastig gan y criw yn Canolfan Bedwyr ydy hwnna hefyd, David Chang yn dwi'n neud, na i yn credu. A just gwych, mae gennau keyboard Cymraeg ar yn Android. Ys dwi'n anghofio'r gair dechrau yn Gymraeg, dwi'n gallu holi hwnna. A hwnna'n brosiect sydd yn allan o ddigwyddiadau o'r math yna. Eto mae'n neud, mae pethau bach fel yn helpu pobl sydd ddim o rydwydd efo'r hyder yn safon iaith nhw i gallu ymwneud efo technoleg yn y Gymraeg a dechrau rhoi cynnwys eich so maen nhw ar Twitter, Facebook, maen nhw'n blogio a maen nhw'n just mae'r technoleg yn neud bywyd pobl yn haws a hynny ydy'r holl bwynt o'r peth. Felly maen nhw'n cael ffordd ni bod actually neud y bywyd i'n hawddach.
ffantastig. Dwi hefyd wedi bod yn gweld cwbl o bethau, falle ddim o reidrwydd o'r ochr technoleg, ond o'r ochr cynnwys. Dwi ddim yn siŵr pwy yn union ydy'r criw ti'n ôl fo, ond mae yna prosiectau bach digidol fel Clep Dim Trep, fi'n gwybod bobl arall i gweld hynna, a Clep Dim Trep, ti'n nafod fel, os ydych chi'n googlo fo, Clep Dim Trep, mae fel, dwi'n mynd siŵr beth mae fel record label, mae fel art project, mae fel record label Cymreg sort of ffug, ond dwi ddim yn siŵr os ydy o'n ffug chwaith. Mae yna fideos yna fo, mae yna ffrydiau, mae yna gerddoriaeth, a lot o bethau really creadigol yn digwydd hwnna. A project, dwi ddim yn gwybod lot amdano fo chwaith, ond Byr Hoff Bai, lle mae yna hen recordiau Cymraeg o'r 70au wedi cael ei darganfod gan a dechrau cael ei chwarae pethau fel sort of rock 70au Cymraeg, oedd neb wedi clywed o'r blaen, ond maen nhw fel prosiectau really creadigol o ran cynnwys digidol. Maen nhw gyd yn cael ei wneud trwy cyfryngau digidol fan hyn, a dwi'n pethau bach fel yna, dwi'n ffeindio'n really gyffroes. Ar ôl dod i digwyddiadau fel hyn a gweld y math o bobl sydd yn dod, a chi gyd wedi dod yma i rannu pethau ydych chi'n gallu gwneud. Wedyn mae yna cysylltiadau bach yn cael ei wneud. Dwi'n wirioneddol yn teimlo'n obeithiol. Mae'n anodd i ddeud bod ti'n teimlo'n obeithiol, ond dwi'n credu mewn digwyddiadau fel hyn, mae'n really yn neud ti teimlo'n obeithiol amdan y posibiliadau sydd yn dod o just creu cysylltiadau bach yna a'r technoleg bach yna. Arno fo. Da ni heb fod yn flin. Beth ni fod yn flin amdan? Dwi'n meddwl, Dwi'n meddwl credu bod yna fyd efo fi. Da ni'n really positif. Da ni'n really ddiolchgar i chi am eistedd. Gallech chi fod wedi cerdded ffordd ysach chi eisiau, ti'n ma, yn gwirio'r gwrando chi. Da chi'n really ddiolchgar o'ch chi gyd wedi aros yma hefo ni. Sa'n byd i fod yn flin amdan, mae'r bwyd wedi cyrraedd. Mae wafftio, mae bechdan ham jyst yn wafftio tuag at ti rwan. Felly, dwi'n credu y cyfan sgan ni i gloi ar hyn o bryd. Be fyddwn ni'n deud ydy, os da chi wedi hoffi beth chi wedi clywed, llwch chi fynd nôl drwy'r archif, so chi hacio'r.com, mae'n gen ni lot o rifynau yna, mae'r rhain yn nhw'n uchafbwyntau, mae'r rhain yn nhw yn amlwg yn nosweithau Sul, ac oedd pethau ddim cael wedi mynd yn. Lot mwy o hynna. Ond dyn ni wastad yma i siarad amdan pethau digwyddiad. Dyn ni wastad yn siarad am pethau falle sy'n dod o America a Ewrop, a pethau hefyd. Technoleg, ond yn ei gyd destun Cymraeg. Felly, i ddiwedd yr haclediad byw, dyn ni'n mynd i ddeud ta, wedyn dyn ni'n mynd i fynd chi nôl i'r digwyddiadau. Yndi, oce. So, ar gyfer y recordiad, ni'n mynd i ddeud diolch yn ynadwy chi gyd am wrando. Gobeithio gewch chi weddill y digwyddiad ffantastig. A diolch yn fawr i chi a pob lwc i Hacio'r 2040.